Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'da. Teman-teman penyuluh agama Islam Kecamatan Bukesari yang sangat-sangat saya hormati, saya banggakan. I love YouTube. Pertama-tama puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada kesempatan yang penuh berkah ini kita diberikan hidayah, diberikan pertolongan untuk melaksanakan tupoksi kita sebagai penyuluh agama Islam. Di antaranya ya, alhamdulillah merupakan kegiatan yang sudah kita jalankan semenjak 2017. Istilahnya Pak Hikam anjang sana anjang sini ya, kita silaturahmi ke dalamnya masing-masing penyuluh dengan harapan ya semoga tambah berkah baik di dunia ini maupun kelak di akhirat. Sholawat beserta salam semoga senantiasa terlimpah curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. Oke, langsung saja pada kesempatan ini kita lanjutkan mutolangah kitab Safinatun Najah karya Syekh Salim Al-Hadrumi yang disarai oleh Mbah Nawawi Banten. Semoga setidaknya dengan ikut ngaji ya kebagian berkahnya seperti itu, sehingga syukur diakui sebagai santrinya Mbah Imam Nawawi. Saya awali bismillahirrahmanirrahim. Sholihillahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahumullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi 'ulumina wa bi 'ulumikum fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun furudul ghusli isnani aniyatu wa ta'mimul badani bil ma'i. Faslun ay hadzal fasl. Faslun utawi iki iku ana nganggit fasal suwiji ngibarate fasal furudul ghusli. Utawi pira-pira perdune adus iku isnani ana loro. Rupane aniyatu suwiji ku niat wa ta'mimul badani lan meratani badan bil ma'i kelawan banyu. Jadi pasal selanjutnya menjelaskan tentang fardunya mandi atau arkan rukunnya mandi. Faslun fil ghusli kang tetep ing dalam mertelaake utawa menjelaskan babagan adus. Furudul ghusli utawi pira-pira fardune adus ai arkanuhu tegese pira-pira rukune adus wajiban iku wajib kana anane opo al ghuslu adus au manduban utawa adus kang den sunahaken. Jadi fardunya atau rukunnya mandi ada dua, baik itu mandi wajib ataupun mandi yang disunahkan atau mandi sunah. Iku isnani fardune iku isnani ono loro. Al awalu utawi kang awal kang pertama, yang pertama dari dua rukunnya mandi iku an-niyatu niat. Jadi fardunya mandi yang pertama adalah niat. Artinya harus terpenuhi ketika kita mandi, baik mandi wajib ataupun mandi yang disunahkan, maka niat itu menjadi fardu atau rukun. Ka'ayyan wiya kaya yento niat, ka'ayyan wiya kaya yento arep niat sapa al junubu wong kang nanggung junub, niat raf'al janabati ing niat ngilangake janabah. Wal haidu lan niat sapa wong kang haid, wan nufasa lan niat sapa wong kang nifas, niat raf'al haidi ing ngilangi haid awin nifasi utawa niat ngilangi nifas. Jadi niat menjadi fardu atau rukun ketika kita dalam kondisi junub, baik itu karena junub setelah hubungan suami istri atau mimpi basah, atau jinabah karena haid atau nifas. Ya sebagaimana yang sudah lumrah kita lakukan, misalkan nawaitu raf'al hadasil akbari minal janabati misalkan lillahi ta'ala, atau nawaitu ya lil junubi atau minal janabati bisa.
Atau nawaitu raf'al hadasil akbari minal haidi, misalkan minal haidi, Orang-orang menjamil badan. min jamil badan bisa. Yang penting ada kalimat nawaitu raf'al hadasil akbari minal jinabati, misalkan nawaitu raf'al hadasil akbari minal jinabati, berarti hadus karena junub, habis hubungan suami istri atau mimpi basah. Iya, mendisar. Misalkan nawaitu raf'al terus nawaitu raf'al hadasil akbari minal haidi, misalkan nawaitu raf'al hadasil akbari minan nifasi. Kalau kita perempuan habis nifas, bukan kita ya, kamu. Itu seperti itu. Auyan biya utawa yento arep niat sapa kulun saben-saben wong suci ada al-ghusli ing niat nekani adus, au fardihi utawa niat nekani fardune adus, au wajibihi utawa niat nekani wajibe adus, awil ghusla utawa niat nekani adus al wajib kang wajib, awil ghusla utawa nekani adus lis sholati krono arep nglakoni sholat. Jadi pertama niat nawaitu raf'al hadasil akbari minal janabati, contoh yang pertama. Atau nawaitu raf'al hadasil akbari minal haidi, nawaitu raf'al hadasil akbari minan nifasi. Itu yang pertama, contoh yang pertama. Yang kedua bisa juga kita niat nawaitu ada al husli, niat ingsun nekani adus, nawaitu ada al husli minal janabati lillahi ta'ala, fardhu atau fardhu lillahi ta'ala. Atau nawaitu ada fardil husli, nawaitu ada fardil husli tambah akbari misalkan minal jinabati. Atau nawaitu ada al husli al wajibati minal jinabah, misalkan. Auli sholati utawa niat adus krono arep nglakoni salat, misalkan arep salat Jumat ya, nawaitul husla li huduri sholatil jumati sunnatal lillahi ta'ala. Berarti kan aduse gue diniati krono arep nglakoni salat Jumat, utawa nawaitul husla li huduri sholatil idul fitri, misalkan niat ingsun adus krono arep nekani salat Idul Fitri, berarti kan niat adus sunnah. Atau nawaitul husla li huduri sholati Idul Adha sunnatan lillahi ta'ala. Au raf'al hadasi utawa niat ngilangake hadas faqat halibloko oleh, misalkan nawaitu raf'al hadas akbari lil fardhu lillahi ta'ala, cukup. Yang penting ada niat nawaitu raf'al hadasil akbari minal janabati lillahi ta'ala, utawa nawaitu raf'al hadasil akbari fardhu lillahi ta'ala, boleh. Awi toharota utawa niat sesuci nganhu saking hadas, aulahu utawa niat krono ngilangake hadas, au li ajlihi utawa niat krono arae hadas. Awit toharota utawa niat krono sesuci al wajibata kang wajib, au lis sholati utawa niat adus krono arep nglakoni sholat. Lal husla ora cukup niat krono adus, walat toharota lan ora cukup niat krono sesuci fakot hale bloko. Misalkan nawaitul husla lillahi ta'ala, ora cukup. Nawaitul toharota lillahi ta'ala, ora cukup. Kudu diperjelas. Makanya di dalam niat itu ada yang namanya takyinul fi'liyah, takyinul fardiyah, takyinu nek salat ya sahibatul waktu. Jadi takyinul fi'liyah itu menjelaskan yang kita lakukan itu perbuatan apa. Ini takyinul fi'liyah. Takyinul fardiyah ya yang kita lakukan itu fardu apa sunnah, untuk membedakan. Jadi kebiasaan apa itu sunnah, apa itu fardu. Makanya harus diperjelas takyinul fardiyah. Makanya kalau sholat misalkan usolli fardo, usolli berarti kan niat sholat sampai sun, itu menjelaskan perbuatan. Fardo berarti menjelaskan bahwa yang kita lakukan sholat
fardu adzuhri, fardu dzuhri. Nawaitu usolli sunnata berarti yang kita lakukan adalah sunnah. Atau nawaitu somahotin berarti yang kita lakukan adalah puasa. Itu namanya ta'yinul fi'liyah, ta'yinul fardiyah, ta'yinul sahibatul waqt. Itu yang berkaitan dengan masalah niat. Itu penting memperjelas. Jadi ketika kita mandi, baik mandi besar, mandi wajib atau mandi sunnah, itu tidak cukup ketika kita hanya niat nawaitul husla lillahi ta'ala. Tidak cukup. Fakot nek kaya gue dok carane ora cukup. Wala toharota lan niat nawaitu toharota lillahi ta'ala ora cukup. Ya menurut Imam Nawawi menjelaskan maksud niat adalah furudul husli. Kenapa? It qad takunu krono terkadang ono apa toharoh utawa sesuci gue iku adatan ya kebiasaan. Jenengan mandi kan hal biasa. Biasa adus kan? Biasa suci misalkan. Nah, untuk membedakan bahwa yang kita lakukan adalah sesuci karena itu wajib atau sesuci apa? Iya, maka harus diperjelas. Iya, niatnya itu diperjelas. Ada ta'yinul fardiyahnya dan ta'yinul fi'liyahnya. Nek fi'liyahnya jelas niat yang sunatus, tapi adus karena apa itu? Tapi karena jinabah atau karena haid atau karena nifas atau karena mau melakukan sholat yang disunahkan memang harus mandi dulu. Au nawat utawa niat sapa al haidu wong kang haid awin nufasau utawa wong kang nifas niat hilal wati ing halale wati min haisi tawaqqafihi saking min haisi tawaqqufuhu saking sekirane kandheke wati iku maujud alal husli ing atase adus wa ingkang lan senajan ana apa wati ana iku haroman wati haram kasina kaya dene zina ke wati haram jimat tapi haram zina li anallahu krana temen satuhune iku kaduwe wati jihata ini ana wajah loro wa ilam takun lan lamun ora ana sapa wong wadon sing zina ana iku muslimatan wong wadon muslim walal wati ulan ora ana sapa wong lanang kang wati iku musliman wong lanang muslim. Jadi atau ketika jenengan yang perempuan-perempuan yang setelah haid atau nifas boleh adus krono ben halal nglakoni wati mani. Urung junub kan ora oleh ya Bu Fikoh ya. Jenengan habis junub kok urung mandi kan ora oleh hubungan suami istri. Lah ketika jenengan dalam kondisi itu ya kudu yang double mandi di sini. Double ya. Pisan, ya mixin Kirain beda pembelian. Katanya beda. kan bengi dan pagi ya deh. ya ale. Oh saya Pak. Apa mau? Masalah niat ya. Niat. Jadi niat mandi wajib itu harus diperjelas takyin fardiyahnya. Sebagai contoh tadi, misalkan kita niat nawaitu raf'al hadasil akbari minal jinabah, nawaitu raf'al hadasil akbari minal haidi, nawaitu raf'al hadasil akbari minan nifasi, atau nawaitu ada al husli minal jinabati fardol, atau nawaitu ada al huslil akbari misalkan al wajibi minal nifas atau minal haid atau minal jinabah lillahi ta'ala, seperti itu. Jadi tidak cukup hanya niat nawaitul husla lillahi ta'ala, ora cukup. Nawaitu toharota lillahi ta'ala, ora cukup, karena harus ditakyin yang kita lakukan itu mandi wajib atau mandi sunnah atau mandi biasa. Nawaitu toharota bisolah lillahi ta'ala. Nawaitu toharota tok. Iya. Berarti tambahi ada. Nawaitu ada al husli. Misalkan lihuduri sholatil jumati. Ada tambahnya Pak. Nawaitu ada. Jadi yang pertama nawaitu raf'al hadasil akbari minal jinabah, minan nifas, minal haid. Yang kedua nawaitu ada al husli. Yang pertama kan nggak pakai ada al.
Tapi nawaitu rafal hadasil akbari minal diperjelas yang kita mandi apa. Yang kedua, nawaitu ada al husli minal jinabah, atau nawaitu adal husli li huduri sholatil jum'ati lillah sunata lillahi ta'ala, atau nawaitu ada fardil husli, nawaitu ada wajibil husli. Minal itu tergantung yang kita mandi apa, seperti itu Pak. Yang tidak sah itu hanya niat nawaitul husla lillahi ta'ala, ayo dok. Nawaitu toharota lillahi ta'ala, ayo gue. Karena nggak diperjelas kayak mandi apa ya. Iya. Akbari, ya mandi besar. Iya, harus diperjelas Pak. Nawaitu ada al atau rofnal. Yang penting ada kalimat nawaitu rofnal hadasil akbari minal apa misalkan. Atau nawaitu rofnal hadasil akbari lillahi ta'ala cukup. Yang penting ada nawaitu rofnal hadasil akbari, meskipun tidak diperjelas minal jinabah, tapi diperjelas itu lebih baik Pak. Lah, itu pilihan yang pertama. Yang kedua, nawaitu ada al husli, ada tambahan ada al husli minal jinabah misalkan, atau ditambahi akbaril, nawaitu ada al huslil akbari minal jinabah atau minan nifas atau minal haid, atau nawaitu ada fardil husli, atau nawaitu ada wajibil husli. Ada ambok saat nekani niat ingsun. Iya, nawaitu ada ya, menghilangkan niat ingsun, ngilangi hadas besar. Niat ingsun ngilangake hadas besar krono jinabah misalnya, atau krono haid atau krono pas dalam tanpa rofna nggak sah. Nek mboten ngangge rofna, nganggene ada. Berarti nek nawaitul husla tok niku mboten sah, fakot niku mboten sah. La husla wala toharota fakot niku mboten sah. Harus ditambahi nek mboten milih ada al husli ngangge rofnal hadasi harus niku pilihane niku. Yuli nah itu betul akbar itu belakangnya fardhu lillahi ta'ala apa ya, lillahi ta'ala, karena ngarepkan nganggo fardhu misalkan nawaitu ada fardhu husli ya. Itu ditambah fardhon lebih memperjelas ya. Fardhon ya lebih memperjelas caranya mentauhidkan ya gue. Pas aku ke kantor Lebih ya. jawabannya Niat ingsun nekani adus. dicatat Mbak. Sing pertama, sing kedua. Sing pertama niat ingsun minal jinabati lillahi ta'ala. ya. Itu yang pertama. Ya. biasa rutina Ingsun ngilangake hadas gede ada janabah ya. Allah Ta'ala. Nah, cukup. Terus yang Ya, kedua betul tadi sih. juga ada al-husli. Ya. Niat ingsun nekani Nglakoni lah ya. lakoni nggih. Nekani lakoni Nglakoni biasa bae terus. adus gede krana janabah lillahi ta'ala. Puasa. Nyung aja nyung. Aja keliru minal jinati wana. Minal jinabat. Dal jinati wanas ya. Lanjut ya alon-alon. Kala ngendika sapa al-Hisni, Imam al-Hisni. Walau nawalan lamun niat sapa al-junubu wong kang nanggung junub istibahatama ing niat amrih wenange lakoni perkara ya tawaqqafu kang dadi kandhek apa ma alal husri ngate adus kas sholati kaya dene lakoni salat wa tawafilan tawaf wa qiraatil Qur'an lan maca Qur'an ajzahu mongko nyukupi apa manawa hu ing wong sing junub. Wa inna walan lamun niat sapa wong kang junub ma ing perkara yus tahabu kang den sunatake apa ma lahu kaduwe junub kahuslil jumati kaya dina Jumat
wa nahwihi lan sepadane adus Jumat mongko ora nyukupi apa niat ing wong kang junub li anahu krana tujuane wong kang junub iku layan bi ora niat sapa wong amron ing perkara wajiban kang wajib walau nawa wajiban kang wajib. Jadi ngendikane Imam Al-Hizni bahkan boleh ketika kita niat misalkan berjunub niat ingsun jadi kayak niate wong tayamum misalkan Betul. nawaitul husla ya nawaitul husla listibahati fardhi sholati lillahi ta'ala nawaitul husla listibahati fardhi tawafi itu boleh ajza aku mongko nyukupi apa niat hu ing wong kang junub boleh. Ini menurut Imam Al-Hizni. Ini berarti sudah masuk pada ada perbedaan pendapat cara. Menurut Imam Al-Hizni, ketika wong sing junub ku niat nawaitul husla listibahati fardhi sholati, itu cukup. Artinya sah, Pak. Boleh. Misalkan kita mau pakai niat yang itu, boleh. Tapi ketika wa inna walan opoma lahu kadue wong junub ka husnul jumaati wa nahwihi lan sepadane lam yajzihu mongko ora nyukupi. Misalkan nawaitul husla nek sunah apa bahasa Arab? Jadi nawaitul husla Sunah nang buri sunatan di Iya. tangan lah. Niate golek adus kuwe krana nglakoni perkara kang den sunahake. Agi junub, tapi niate krana nglakoni perkara kang den sunahake. Kaya dene niat adus Jumat. Kan sunah adus Jumat. Karena wong gue orang lakoni perkara kang diwajibaken umpamane ora adus Jumat kan ora apa-apa. Ayo gue. Berarti nawaitul husla listibahati ya. Sholatil Jumati ya. Jadi nglakon nek niate we krana nglakoni perkara sing disunahake we ora sah. Tapi nek niate listibahati fardhi sholati karena melakukan sesuatu yang diwajibkan itu boleh. Terus qala ngendika ake sapa Imam Nawawi Firrodoti ing dalam kitab Rodoh intaha wis tutup wis tamat apa qaulul Hizmi wala budalan tan kena ora berarti wajib biasanya boleh manitan kena ora ya Pak. Wala budalan tan kena ora berarti wajib maksudnya antapuna yen to ana apa anniyatun niat iku muktaronatan khabare kana ya muktaronatan den barengake bi awali maksulin kelawan kawitane perkara kang den kumbah dan basuh sawaun kana iku padha uga ana apa maksul apa perkara sing dikumbah piye iku min asfalil badani saking isore badan au a'lahu utawa ndure badan au wastihi utawa tengahe badan Lempitan. ya artinya ngene mandi jinabah Kenapa kudu kayak gitu? ya mandi wajib itu boleh dilakukan ora kudu sekang dhuwur. Ayo guys, sekang isor disit ya kena, sekang tengah ya kena, sekang dhuwur ya kena iki. Dadi ora kudu Niate pas lagi. iya. Pokoknya niate kawitane perkara sing dikumbah ki apa? Ayo niat misalkan dewek pertama langsung basuh misalnya samparan apa tangan ya utawa cewok ya langsung niat Allah ya kepenak loh. Ya bagian tengah ya ngene lah ngene berarti dia kan penting isor tengah gitu ya. Oke. Jadi ketentuan mandi itu boleh dari atas, boleh dari tengah badan, boleh dari bawah badan ya samparan disit aja. Iya. Suka-suka lah. Malah jere nek wong bar sare kuwi. Kudune ngisor dhewe teguh mbah samparan, aja langsung dhuwur. Itu cara medis jere berbahaya. Jere sih ya. Iya, tapi mbok. Saya aku ada kang sikil disit, akan dulu malah artis. Ada ya. Kudune kang dhuwur langsung bus.
Wis langsung anget kabeh Pak. Jadi Berarti kondisinya beda-beda. Orang darah kan kaget sih, akhirnya anget. lirik-lirik. Terus lirik-lirik itu ngene sila. Orangnya Nek caraku memang bener jadi ibaratnya ndur kena ngadem kabar sing isor dhisik dengan sikile tak goyang iki karo neng kok semacam adem nulis paro terakhir lho blur. Iya, itu kembali kepada adat lah ya, kebiasaan masing-masing karena dari manapun boleh, dari bawah, dari tengah, dari atas boleh. Yang penting niat itu Kan dibatalkan. orang pengaruh kesehatan ya. Nggak ada di sini Pak. Ada santai. Suka-suka. Ya suka-suka Insya dari Allah aman manapun aman. boleh. namanya jebur. Yang penting gue mau. Karena ini penjelasannya Imam Nawawi. Li anna badanal junubi krana temen satu nek awake wong kang junub badan wong junub kullahu ya sekabehane badan iku ka'udwin wahidin kaya dene awak siji. Dadi wong nek ketika nanggung junub awake kuwi ya awak siji kuwi. Artinya dikumpah dari manapun boleh. Falonawa ya persoalane. Falonawa mengko lamun niat sapa wong kang junub ba'da husli juz'in golek niat sakwise mbasuh bagian minhu saking badan ya wajibat mongko wajib apa ingadatuhu mbaleni adus. Berarti ya resah. Jadi mestine baju basuhan yang pertama itu dibarengi niat ya, gue. Oh, iya. Ketika lupa, wah disus rampung, Habis mandi, ulangi. Ini menurut Imam Nawawi, berarti mandinya diulangi. Bu Fiko ya. Jadi jenengan wis biur loh aku urung niat. Padahal wis rampung. Padahal tahu banyak ya. Banyak atas tahu ya. Akhirnya digemir banyak atas. Lah nek yang tadi nang tengah-tengah lho Nah, urunnya tengah-tengah. mulanya terus nang tengah. Ya, baleni komponen baleni anggap aja baleni pada basuhan pertama. Baik, gue. Berarti awali maning niat. Bisa kayak keramas ya. Lah, be. Ya, apa maning wis rampung ane urung niat kelalen ya. Apa baleni maning ya kowe karo bapake. Orang niat. Urung niat. misalkan mandinya 2 kali bisa misalkan malam-malam tercicir rambutnya dingin